Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Similar verbs. Yàak and Hwǎng, with pronunciation and tones. Yàak, meaning to want or to feel like doing something. It expresses an immediate, concrete desire or wish. Usage. Used for everyday, direct desires or wants that can be fulfilled soon or are practical. I want to eat now. อยากกินข้าวแล้ว อยากกินข้าวแล้ว I want to eat now. อยากกินข้าวแล้ว I want to go to Chiang Mai. อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ I want to go to Chiang Mai. อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ I really want to sleep. อยากนอนมากเลย อยากนอนมากเลย I really want to sleep. อยากนอนมากเลย I want this one. อยากได้อันนี้ อยากได้อันนี้ I want this one. อยากได้อันนี้ I want to try. อยากลองดู อยากลองดู I want to try. อยากลองดู I want to see you. อยากเจอเธอ อยากเจอเธอ I want to see you. อยากเจอเธอ I want to be good at Thai. อยากเรียนภาษาไทยเก่งๆ อยากเรียนภาษาไทยเก่งๆ I want to be good at Thai. อยากเรียนภาษาไทยเก่งๆ I want to go home now. อยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว I want to go home now. อยากกลับบ้านแล้ว I want to drink coffee. อยากดื่มกาแฟ อยากดื่มกาแฟ I want to drink coffee. อยากดื่มกาแฟ I want to have a lot of money. อยากมีเงินเยอะๆ อยากมีเงินเยอะ I want to have a lot of money. ๆ อยากมีเงินเยอะ Hwǎng, meaning to hope or to wish for. It expresses a more abstract, emotional, or future-oriented hope or expectation. Usage. Used to express hopes or wishes that are more intangible, often related to future outcomes or something desirable, but not immediately actionable. I hope we meet again. ๆ หวังว่าจะได้เจอกันอีก หวังว่าจะได้เจอกันอีก I hope we meet again. หวังว่าจะได้เจอกันอีก I hope you are happy. หวังว่าคุณจะมีความสุข หวังว่าคุณจะมีความสุข I hope you are happy. หวังว่าคุณจะมีความสุข I hope everything gets better. หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น I hope everything gets better. หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น I hope I pass the exam. หวังว่าจะสอบผ่าน หวังว่าจะสอบผ่าน I hope I pass the exam. หวังว่าจะสอบผ่าน I hope it doesn't rain. หวังว่าจะไม่ฝนตก หวังว่าจะไม่ฝนตก I hope it doesn't rain. หวังว่าจะไม่ฝนตก I hope I get this job. หวังว่าจะได้งานนี้ หวังว่าจะได้งานนี้ I hope I get this job. หวังว่าจะได้งานนี้
I hope you understand. หวังว่าเธอจะเข้าใจ หวังว่าเธอจะเข้าใจ I hope you understand. หวังว่าเธอจะเข้าใจ I hope I can go abroad. หวังว่าจะได้ไปต่างประเทศ หวังว่าจะได้ไปต่างประเทศ I hope I can go abroad. หวังว่าจะได้ไปต่างประเทศ I hope dreams come true. หวังว่าฝันจะเป็นจริง หวังว่าฝันจะเป็นจริง I hope dreams come true. หวังว่าฝันจะเป็นจริง I hope it's not too late. หวังว่าจะไม่สายเกินไป หวังว่าจะไม่สายเกินไป I hope it's not too late. หวังว่าจะไม่สายเกินไป When expressing hope in Thai, native speakers naturally prefer to use อยากให้ rather than the more formal or literary หวัง especially in everyday casual conversations. The phrase อยากให้ is commonly used as the default because it conveys a hopeful or wishing sentiment in a more emotional and conversational way, making it feel more natural and approachable in daily speech. อยากให้ means hope that someone will do something for me, or I want someone to. This form expresses a hopeful feeling and is the most commonly used way to convey hope in daily speech. I want you to understand me. อยากให้เธอเข้าใจผม อยากให้เธอเข้าใจผม I want you to understand me. อยากให้เธอเข้าใจผม I hope the rain stops soon. อยากให้ฝนหยุดเร็วๆ อยากให้ฝนหยุดเร็ว I hope the rain stops soon. ๆ อยากให้ฝนหยุดเร็ว I want you to come with me. ๆ อยากให้คุณมาด้วยกัน อยากให้คุณมาด้วยกัน I want you to come with me. อยากให้คุณมาด้วยกัน I want him to help a bit. อยากให้เขาช่วยหน่อย อยากให้เขาช่วยหน่อย I want him to help a bit. อยากให้เขาช่วยหน่อย อยากจะ means I want to, but sounds softer and more polite or gentle than just อยาก alone. It makes the sentence sound more natural and less abrupt. I want to go travel. อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปเที่ยว I want to go travel. อยากจะไปเที่ยว I want to try eating it. อยากจะลองกินดู อยากจะลองกินดู I want to try eating it. อยากจะลองกินดู I want to say something. อยากจะพูดอะไรบางอย่าง อยากจะพูดอะไรบางอย่าง I want to say something. อยากจะพูดอะไรบางอย่าง อยากได้ means I want to have or I want to get something tangible, like an object, result, or opportunity. This phrase focuses on possession or acquiring something. I want a lot of money. อยากได้เงินเยอะๆ อยากได้เงินเยอะ I want a lot of money. ๆ อยากได้เงินเยอะ I want this job. ๆ อยากได้งานนี้ อยากได้งานนี้ I want this job. อยากได้งานนี้ อยากแล้ว when อยาก is combined with แล้ว it emphasizes the current state or condition after the desire has been fulfilled or an action has been done. I want to eat now. อยากกินแล้ว อยากกินแล้ว I want to eat now. อยากกินแล้ว
I want to go home now. อยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว I want to go home now. อยากกลับบ้านแล้ว Similar verbs. Yàak and Hwǎng with pronunciation and tones.